Aqıllı eşek aqqında masal. Evel zamanlarda pek qart bir çobanıñ ihtiyar, amma qurnaz, aqıllı bir eşigi bar eken. Çoban bu eşigini pek seve ve onen ğururlanmağa eyi bile edi. Qavehanede ekende daima, Allah uzun ömürler bersin, eşigim bizim padişanıñ vezirlerinden daa aqıllıdır, dey añlatıp tura eken. Çobannıñ bu sözleri künniñ birinde padişa azretleriniñ qulağına tiye. Çulsuznıñ teki bir çoban taz eşigini vezirlerimden ne cesaret ile qıyaslay? dep qıçırıqlay. Onı bu yerge ketiriñ! Saray muhafızları aman qart çobannı tapıp, ükümdarnıñ ögüne ketireler. Qızğın baqışları altında bulunğan çoban ükümdarnıñ sözlerinden özüne kelgen. Qana cevap ber be adam! Suvalçan qadar bir iç olmağan sensiñ, vezirlerime nasıl til uzatırsıñ? Olarnı uyğunsız sözleriñle nasıl aşağılarsıñ? degen. Padişanıñ közlerine tim-tik baqqan qart çoban. İkmetlerniñ eñ ikmetlisiñ, padişayım, şahlarnıñ şahısıñ. Hayırlı bir künde doğğan eşigimniñ seniñ sevgili vezirleriñden daa aqıllı olğanını boşuna söylemedim men. İnan ki, sözlerime Allah şaattır. Künniñ birinde eşigime minip bir köpürden keçe edim. Eski bu köpür töşemesi deli-teşik aralıqlı edi. Eşigim pek diqqatlı yürmesine rağmen, bir ayağınen aralıqqa taydı. Tizini yaralağan edi. Soñraları aynı köpürden keçmek kerek edim de, Peyğamberimizniñ duası daim üstüne olsun, eşigim ep inatlaşır, köpürge çıqmaq istemez. Köpürniñ büyük bir deligini diqqatnen keçip aşar edi. Sorarım saña, ey zekiylerniñ zekiyesi padişayım, vezirleriñ de böyle aqıllı ve mıqayt areket eteler? Uzundır menim yaşağanım ömür. Öz közümnen qaç kere körgenimdir bularnıñ hırsızlarını, ğaddalarını, rüşvetçilerini nasıl da astırğanını. Ve bularnıñ arqasından kelgenler de evelkisiniñ accı soñundan iç de ibret olmağanını da kördim. Meşru qalğanıñ qabaatlar köprüsi keniş olsa da, seniñ vezirleriñ kene de qanun degen deliklerni iç keçalmaylar. Çıqarğannıñ o qanun köz boyamaq içün yazılğan da, ondan. Kene sorayım saña, menim aqıllı eşigimni o aqılsız vezirlernen ne içün qıyaslaysıñ? Buna qarşı iç bir cevap beralmağan padişa qart çobanıñ sözlerinen razı olur. Çobanğa eşigi içün bir yünlü hurç berip, saraydan evge yollay.